Quelqu'un qui a le rhume, on dit il est enrhumé. Et quelqu'un qui a la toux, on dit il a quoi? Il est toussé. Il est quoi? Il est toussé. Non. Il est toussé. Non, il n'est pas toussé. Quand quelqu'un il est enrhumé. On dit, ouais, quand quelqu'un il a le rhume. Ouais. On dit il est enrhumé. Quand quelqu'un il a le toux, on dit il a le toussé. Le toussé. Mets cette phrase au futur. Hier, j'ai tué un homme. Mets cette phrase au futur. Demain, la police il viendra te cesser dans ton maison pour te enfermer dans la prison. Non, mais mets la phrase, c'est la phrase. Je t'ai mis au futur. Demain. Tu as mis qui au futur? Demain, Ouais. on te mettra dans la prison si tu as tué quelqu'un. C'est pas moi qui t'as mis au futur, hein. Je dis la phrase. Mais j'ai mis phrase là. Comme toi, tu as tué. Demain, la police il viendra dans ton maison, il attrape toi, enferme toi. Ah là, c'est chaud, hein. Tu as vraiment eu ton bac, toi. Tu n'as pas dit de mettre à futur, tu as tué quelqu'un. Il va attraper toi, il va fermer toi. Ok.